Onsini go baborige kobwania ubugayani bwebina bune nchiremo yo gusonsorana ekero babachanire chinkwana ribagari okwere bina asebigambiro ebyo bikwere chingaki chintambe nigo abagayani abo bayegwo basemi ase skuru yabamure ya Kisii National abu asebo igo bayira ribaga eriko yegora bene obisi yobugayani entangani kigima ime yomuchie ubusongo tumonyare musake to weekly forenge na roboti orukuru ase county ya Kisii. Buna enchereyemo yogokiania ebine bigokorekana ase bigambiro byerichiko nabagokweneke buna obugayani bwebina korekana bore ase obwango bono nigori shirika ria Mediation Training Institute nsi yoboraibwa ya Professor Mangerere nigori aruro basemye gochia ase abagayani kurwa ase county ya Kisii amonere ya Nyamira imiyombo chobosongo ndoreko garaba gusiba mindo to twara libero indamu amwe moko borogi nekiara tukonyora chinjera chingiya cyokoroki cyokugayana emechando tubwate injira nero engia yoko gayane mechando tubwate injira yemo injira yobogayani yani mediation injira yobogayani yakonyira sa angete ise itogaoka abagusimba manyetinga bogayani mbororo nakieko gara egaro mwaetanire ogatabikero mondo gatomirana kotini ekoti oikorroga nyemia ne miaka kina gyako na jina ndo cha komanya no yakoraki eko nacho lakini asense amuyobogayani inwa banyene omoga guchinguru cyuko ambaze injira ngororo akora tukuiguana ikiara egarumu agayanire nani muiguananire uwa matobuya bakogenderera emogo geokea oborogi libero ebintu byose ebikosira igoni gobera libagerio aliko yegore abisi yobogayani memo cyobosongo yone nake irachiko tumeka ase emerobedio yobogayani twabale teresa ntangana ase muri njirete yoko ande koti naende kobwate omugogoro no yomino mechandro yomino aetanire egente getangani inchu as a case mediation center kimediata tubwate gaiga kira highly trained tako nyaronde bwense ko muge baro goro ke mediata teke tari kero mondo goro ke mediata ne mediata igo tuabuli kiro mondo asoesa mangana mediation ande to igore center eregalia Kisii Coffee Farmers Cooperative Union third floor room number 18 abno tuachakera lakini kuchibosio bwango bwo mwaka mnogo chako moya ngo sukatole ande tuchake center chinde chinke ani ki office so jakorera manganayo bantu bonse bono nigo basemigwe banchirane no bogayani bwebina litangani batarabira ase bigambiro byerichiko abantu bane baba ko mediata batamari ndo bakora inchu ase Kisii mediation centers to what mediata kire trained kire assessed kire interviewed kire pound ne ke to na code of conduct kire nyara okorre kire nyara go sonsodera matatizo bwate nande era to kuigwana ase gati abantu baminto komoranje bono tubwate Kisii mediation center last time nto igora Nyamira mediation center kero mondo rese arogongo rwa gusiyoro gima inchu ase gi center ni munyara konyara justice elimo koriye elimo gikoriye koti amatuka mangere elusive bono yakira ngana asore abantu bali bagosanete babere amono olio goja gotegerera oyo gotegerera nero grupwa omugayani bali bajicha olio yomo goseire n'olio chagosoa aiga no kabakonyora libaga yokuigwana libaga bagendete kono gososananka bagambe gina kiabo bakugamba boka bagusaidiwa ne mediator gusomugayani babuye kina kiabo muna batagete nabo bakorwe solution asoro gongorwa gusi ebine benge bibirasa bigambiro mbira birengete amangani ya chindemero naigo omukonyi bo commissioner we county ya Kisii nigatoge gitambokero yokoigora chiabisi chobogayani imeye county ya Kisii. Now we would be in a better place if these mediators were deployed out there in the field to try and mediate some of the cases in order to decongest our courts, our administrative centers, that is the offices of the chiefs, the assistant chiefs, and of course the DCCs. So it is a very, very well thought out idea that we have this mediation center open and operational. It is only good that the community here who have majorly land disputes, they are able to access services from professionally trained mediators. Bono nigera bebuya ekera abantu bonsi baranje kwirege tambokero yokogayana mangana na boigo gosonsorana asobwanchani no morembe inkuripoteria Ensoko TV kurwa se county ya Kisii iritariane Wycliffe Orenge.